swoją pamięcią. Jak na razie wszystko spoko. Pamiętam dobrze skarbie figury, góry twardzie żyją w tamtej chwili. Kurczę, wciąż przeżywam trauma i gdy cię zobaczyłem, diabeł podkusił mnie. Wziąłem na rano, tylko przy świetle świecę w domu co fenomen. Pytam dobra po tym, co wieczorem. Każdego ranka muszę budzić się przy tobie. Nie wiem, tego nie wiem, po co sen grzebień. Takie prezenty dostaję w czymś dzień. Skarbie, weź odpocznij, zjedz kolację, a najlepiej jakoś jutro wyjechała w delegację. Liczby nie kłamią, a ja nie tęsknię za nią, chociaż w ogóle nie przeklinam. Moje słowa tak nie ranią. Najbardziej mnie dobija, kiedy z ich wypływa toksyna pod tytułem ty nie możesz wypić piwa. Liczby nie kłamią, a ja nie tęsknię za nią, chociaż w ogóle nie przeklinam. Moje słowa tak nie ranią. Najbardziej mnie dobija, kiedy z ich wypływa toksyna pod tytułem ty nie możesz wypić piwa. Nie mam ze sobą, nie wyobrażam. Я не подожду до дома. Сейчас позволю. Проверить там лишнее. А там уже ничего не было. Ловить нечего. Реши теперь. Najbardziej mnie dobija, kiedy z jej wypływa. Liczby nie kłamią, a ja najbardziej mnie dobija, kiedy z jej wypływa. Liczby nie kłamią, a ja nie tęsknię za nią, chociaż w ogóle nie przeklinam.